Cek, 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 satu. Ini mati ya? Cek, cek. Udah gede. Shalom, mejuah-juah jemaat kita sekalian. Untuk memulai ibadah kita hari ini, kita akan mulai dengan mengangkat pujian, Satukanlah Hati Kami. Satukanlah hati kami, memuji dan menyembah, O Yesus, Tuhan dan Rajaku. Gandengan tangan dalam satu kasih. Gandengan tangan. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, O Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, O Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga Kerajaan Allah. Sebelum kita memasuki prosesi ibadah, kita satukan hati kita untuk masuk ke hadirat Tuhan. Lagu kedua, Lingkupiku. Lingkupiku. Tis. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu. Masuk ruang Maha Kudus dengan darah Anak Domba. Ku masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, ku menyembah-Mu, ku sembah-Mu, sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Sebab nama-Mu kudus, kudus, Tuhan. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah sibenai kebaktinta. Rende lebe kita i bas Kitab Ende-enden nomor 421, ayat si pemena. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna dalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena kerna kebaktin i bas minggu enda, si erkhotbah ibabai Pertua Martin Kembaren, enda i bas Runggun Bogor nari, peliturgi Diaken Hana Beru Purba, enda pe i bas Runggun Bogor nari. Untuk kebaktin tanggal 6 Agustus 2023, pengkhotbah ibabai Pendeta Larena Beru Sinuhaji, enda Runggun Cikarang nari. Peliturgi Pertua Jesaya Bangun. Kerna persembahen-persembahen, i bas sektor Narogong 1, NN Permata, si peduaken enda pe NN Permata, i bas sektor Narogong 2, MKS, i bas sektor Rawalumbu, keluarga Pertua Bapa Ayu Bangun, keluarga Bapa Anta Ginting, keluarga CR 194, keluarga Bapa Tania Ginting, keluarga Naras Bapa Iman Ginting, keluarga Bapa Gwen Ginting, keluarga Blok Siwah nomor 113, keluarga Diaken Bapa Pini Sinuraya, keluarga Nande Anastasia Tarigan, keluarga Bapa Ota Sembiring, keluarga Bapa Febrianti Tarigan, keluarga Bapa Audra Sinulingga, keluarga Bapa Sagara Sembiring, keluarga Nande Sion Sembiring, keluarga Bapa Dea Ginting, keluarga Bapa Iel Sinuraya, keluarga NN, keluarga Bapa Gefardiel Tarigan, keluarga Pertua Bapa Resa Depari, keluarga Bapa Maria Purba, keluarga Bapa Jusi Tarigan, keluarga Pertua Bapa Putri Sinulingga, CMS Permata. I bas sektor Bojong Menteng 1, keluarga Pertua Jesaya Bangun. Kerna jumlah ras peruntukenna enda enggo sesuai, banci kari si nen bas momonta bas WA grup taulihi. Sikataken bujur man Tuhan, arah senina turangta enda enggo mereken persembahen man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenna. Kerna perpulungen jabu-jabu, si jadi tuan rumah minggu si reh enggo sesuai, si jadi tuan rumah minggu enda, i bas sektor Narogong 1, keluarga Bapa Gipa Ginting, i bas sektor Narogong 2, keluarga Bapa Kiona Karo-Karo, i bas sektor Rawalumbu, keluarga Bapa Reisa Tampubolon. Bojong Menteng 1 ilakoken secara jetro. Enda daftarna lit kari i teruh banci sinen bas grupta. Keluarga Bojong Menteng 2, keluarga Bapa Debi Sitepu. Kerna perpulungen, kerna PA Moria. PA Moria, tuan rumah i bas minggu si lewat, enda enggo sesuai ras kolektena. Bage pe si jadi tuan rumah minggu si reh, Narogong 1, Nande Piani Bangun, Narogong 2, Nande Kiona Karo-Karo, Rawalumbu, Nande Raisa Tampubolon, Bojong Menteng 1, Nande Lira Tarigan, Bojong Menteng 2, Nande Debi Sitepu. Kerna PA Mamre, si jadi tuan rumah minggu si lewat enggo sesuai ras kolektena. Si jadi tuan rumah minggu si reh, Narogong 1, Bapa Kris Perangin-angin, Narogong 2, Bapa Kiona Karo-Karo, Rawalumbu Bapa Raisa Tampubolon, Bojong Menteng 1, Bapa Prian Bangun, Bojong Menteng 2, Bapa Debi Sitepu. PA Saitun, si jadi tuan rumah minggu si reh, Nande Eka Sitepu. Si jadi tuan rumah minggu enda, Nande Gita Ginting. Kategorial KAKR. Sermon guru KAKR ilakoken hari Minggu, 6 Agustus 2023, jam 11, i gereja ibabai Diaken Sumawati Sitepu ras Pertua Jesaya Bangun. Momo PA remaja minggu depan tanggal 6 Agustus 2023, tuan rumah Aldo Barus, pendamping Pertua Bapak Ian Surbakti, pendamping Nora Nande Ian Surbakti. Kategorial Permata, perpulungen Permata Klasis Bekasi Denpasar, 20 Agustus 2023, di ruang umum GBKP Sitelusada. Kerna PWG, erlajar katekisasi reguler, enda enggo ilakoken Sabtu 29 Juli 2023, jam 8 seh dung, pelajaran 53 dan 54 ibabai Pertua Johannes Ginting. Kerna erlajar aloken, Sabtu 29 Juli 2023, pelajaran 43, 44 ibabai Pertua Bapa Nathan Bangun. Bidang diakonia, diakonia sakit, piga-piga wari si lewat, senina turang kekelengenta Bapa Anta Ginting, sektor Rawalumbu, ilakoken tindakan operasi angkat pen i Rumah Sakit Siloam Sepanjang Jaya Bekasi. Janah gundari enggo mulih ku rumah, mari tetap sitotoken, maka Tuhan Dibata si masu-masu i bas pemulihen kesehatan kekelengenta enda segelah lampas ras sehat sempurna. Paksa irawat, turang senina kekelengenta Nande Tika Tarigan, sektor Bojong Menteng Sada, i ruang 557, Rumah Sakit Hermina Bekasi, diagnosa penyakit dispepsia. Mari radu ras sitotoken, maka Tuhan Dibata si masu-masu i bas tindakan medis ras perawaten si nilakoken segelah kekelengenta enda lampas madan ras sehat mejuah-juah. Diakonia ngapuli, ngapuli runggun. Rikutken momo diakonia ceda ate gerejanta minggu si lewat, maka enggo idilo Dibata turang senina kekelengenta, Bapa Piona Sitepu, maka ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 15 Juli 2023 i Medan, e maka enggo siarih ras keluarga, ras majelis runggun, maka iban me acara ngapuli secara runggun man keluarga si nitadingken kekelengenta enda, si ilakoken i bas wari Kamis, tanggal 3 Agustus 2023, jam 20 WIB, i GBKP Runggun Sitelusada. Kerna si ertugas enggo lit bas momonta, banci kari sicek bas grupta. Berita runggun, klasis ras moderamen. Pertukaran mimbar GBKP Runggun Sitelusada ku GBKP Runggun Cililiten i bas tanggal 30 Juli 2023, engkap khotbah Pertua Julianus Limbeng, liturgi Pertua Junaria Ginting. Rapat runggun ilakoken i bas wari Jumat tanggal 4 Agustus 2023, jam 19.30 WIB i gereja. Man kerina serayan iharapken kehadirenta i bas rapat enda. Kerna kekelengenta si ulang tahun, runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengen kami, Adriel Dermawan Barus, Nande Epi Barus, Nande Alona Sembiring, Nande Febrianti Tarigan, Nande Samuel Singarimbun, Elianti Beru Perangin-angin, Bapa Ajel Sitepu, Nande Leli Sinuraya. Ertoto kita, segelah senina turangta enda tetap sehat ras mejuah-juah. Kerna laporan keuanganta banci si cek bas WA grupta. Enda me penegasen momo i bas minggu enda. Untuk lebih jelasna banci ka si nen bas momo arah WA grupta. Masuk kita i bas kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. I bas minggu enda si bengketi me minggu si ngingetken kita kerna uga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ningetken kita maka Dibata nepa kita guna ngusih pendahinNa lako njagai dingen pekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Si bengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate, kempak Dibata si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. Asa bancina perpulungen tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 421, ayat 1 seh 3. I bas gelar Dibata Bapa si ndilo kita erdahin guna ngusahai ras njagai doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man banta. Amin. Amin. Kenca bage, itamaken Tuhan Dibata manusia ndai i peken Eden guna ngusahai ras njagaisa. Kejadin 2 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken ende-endenta nomor 368 ayat 1 ras si peduaken. Alu mehamat perpulungen kundul. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata, mari sinen bagin-baginta masing-masing. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulan wari, bulan, tahun ras musim. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu guna njagai ras pekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa, seh kal ulina. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Mari sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, i bas kerina pendahinNa si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 443, 1 ras 2. kegeluhen manusia. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasNa. Jenari iangkatNa kita jadi temanNa erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta, tandana kita sentudu ras tempas Bapanta? Pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? IdapetiNa ndia kiniteken si tutus i bas njagai tempas Dibata si lit i bas kita? IdapetiNa ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? IdapetiNa ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari? Mari kita bengket ku paksa teneng. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. Kenca sigejap kerna salah ras lepakta, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 76, ayat si peduaken ras si peteluken. Alu mehamat, mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, Tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas." Bage nina Dibata man banta kerina. Amin. Mari sipenangkih puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi, alu rende arah Kitab Ende-endenta nomor 402, sada ras si peteluken. Perpulungen enggo banci kundul. Ope denga kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, mari sidengkehken sada puji-pujin man Tuhan i bas Mamre Runggun Bogor nari. Kami persilakan kami. Terpujilah gelar Tuhan, arah ende-enden pujin si enggo isehken Mamre Bogor. Gundari seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kolose 3 ayat 23 seh 24. Enda kari kuogeken secara tunggal. Kolose 3 ayat 23 seh 24, Bagenda kata Dibata, "Kai pe si ibahanndu, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Ingetlah, i bas Tuhan nari kap upahndu. Ialokenndu me kai si enggo isikapken Tuhan man anak-anakNa, sabap Kristus nge tuanndu si tuhu-tuhu, janah kam budakNa." Seh i jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si mehamat, perpulungen si nikelengi Tuhan, sope langa kita ngoge kata Dibata i bas khotbahta, mari sipinegegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si dem i bas kekelengen, meriah kal ukur kami, Tuhan, iatenkenndu denga kami erkebaktin i bas minggu enda jumpa ras Tuhan i bas runggun GBKP si telu sada enda. Tuhan, kami kerina jemaatNdu si enggo hadir i bas rumah pertotonNdu si badia enda, pasu-pasu, o Bapa, berekenndu man kami hikmah, kepentaren ras kemampuan, Bapa, guna kami banci ngangkai sura-sura Tuhan i bas firman si kentisik nari iorati kami. Tuhan, ertoto pe kami karna hambaNdu, serayanNdu, suruh-suruhenNdu, Tuhan. La lit kekuatan kai pe bas ia, Tuhan. E maka buniken ia i teruh kayu persilangNdu, Bapa, Kam saja ngerana man perpulungenNdu kerina, maka kai pe ipesehna sentudu ras peraten Tuhan. Bujur Bapa, enda me toto kami, endesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen si mehamat, perpulungen si nikelengi Tuhan. Meriah kal ukur kami, runggun Bogor nari banci ras-ras kita erkebaktin i bas GBKP runggun si telu sada enda alu dem kejuah-juahen. Jadi, bagi kata pepatah singkat, karena tak kenal maka tak sayang, bage nina. Jadi, i bas enda, petandaken kami diri kami secara singkat. Aku gelarku Martin, mergaku Sembiring, Sembiring Kembaren, bere Karo, Karo Kemit. Nora i tengah-tengah jabu beru Barus, janah anak ipelin Tuhan dua. Si ntua Peran Surya Kembaren, si nguda Serlin Anggreni beru Kembaren. Janah kuta kemulihen, Aji Julu nari. Jadi, enda kuakap lebe perkenalan singkat, ganjang teruhna kari si aturken kari terdohen. Bujur. Jadi, sesuai ras tema si seh man banta, e mekapken materi khotbah i bas Rut 2 ayat 17 seh 19. Iogeken kami man banta kerina. Bage me Rut erdahin i bas juma Boas seh ben, janah kenca irekna gandum si nipepulungna ndai menam sada ayan buena. Kenca bage ibabana ku rumah, icidahkenna man bibina kuga buena si nipepulungna e. Pangan si la kerisa ndube pe iberekenna man bibina. Nungkun Naomi man bana nina, "I ja nari datndu e kerina? I bas juma ise kam ndai erdahin? Dibatalah si masu-masu kalak si enggo nampati kam." E maka ituriken Rut man bibina maka gelar empu juma e inganna erdahin ndai e me Boas. Jadi, pengogen kata Dibata, lit istilah ora et labora, bekerja sambil berdoa. Tetapi isik-siket erdauhen nina, kata et enda mempunyai pengertian yang lebih mendalam, e mengungkapken pada, ntah pe di dalam, atau menyatu. Jadi kata si lebih tepat e me bekerja adalah doa, doa adalah bekerja. Jadi doa yang benar apa yang kita kerjakan, dan yang kita kerjakan itu adalah doa kita. Jadi berdoa ras bekerja e me sendalanen. Perpulungen si nikelengi Tuhan, erdahin e me sada bagin kegeluhen si la terserangken i bas kita manusia. Erkiteken pendahin e me, erdahin e me salah sada biakta sebagai manusia. Minggu enda si bengketi me Minggu Etika Kerja, mabai kita guna ngidah ras ndahiken pendahinta rikutken ras sura-sura Dibata. I bas teks khotbahta ndai sidah uga i bas Rut 2 ayat 17 seh 19. Rut e me ka sekalak diberu keturunan bangsa Moab. Jadi sieteh perpulungen si kelengi Tuhan, bangsa Moab enda e me bangsa si la tek man Dibata, yang tidak percaya kepada Tuhan Allah. Jadi masih menyembah berhala-berhala atau menyembah ilah-ilah lain. Terdauhen sidah uga Rut ia sereh ia man kalak Israel si tergelar Mahlon, anak dilaki dari Elimelek ras Naomi. Kenca kematen perbulangenna si tergelar Mahlon, Rut tetap ncidahken kekelengen ras kesetianna man bibina Naomi. I jenda sidah perpulungen si kelengi Tuhan adi sinin kari bas Rut 1 ayat 16, uga enda Rut erdialog ia, Naomi erdialog ras Rut, nina Naomi, "Erkiteken situasi ras kondisi, mulihlah kam ku keluargandu, Rut." Bage pe Orpa. Lalu Orpa mengambil sikap, dia kembali ke keluarganya. La banci sisalahken, memang dia punya prinsip. Tapi Rut punya konsep, punya prinsip juga yang tegas, dan Rut tidak kembali kepada keluarganya, tapi ikut-ikutna bibina. E maka i bas dialog nina, "Ula suruhndu aku mulih ku keluargaku, bibi. Ku ja kam, ku je aku. I ja kam tading, je aku tading." Dan yang paling fenomenal adalah, "Dibatandu kap Dibatangku." Sidah i jenda perpulungen si kelengi Tuhan, bagaimana seorang Rut iman percayanya kepada Tuhan pun dia serahkan man mertuana guna banci ia ngikuti mertuana. Tidak gampang ya, mungkin kalau masalah finansial, masalah duit si dipandang, tak masalah. Tapi iman percayana bahwa ternyata ia erkiniteken man Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi nin kari terdauhen masalah kisah Rut enda, enda me sada kisah yang cukup menarik ya. Jadi kepeken i bas kisah Rut ada rencana Tuhan yang luar biasa untuk membawa umat Israel supaya taat dan disiplin man Tuhan. Sidah terdauhen i bas rancangan Dibata, uga Rut iempoi Boas, sinusurna e mekapken Obed, Obed mperanaken Ise, kemudian Ise mperanaken Daud. Daud enda me kesusurna e me salah sada kesusuren Daud, e me ka Jusup, perbulangen Maria, orang tua Jesus Kristus Tuhanta si melias. Bisa kita bayangkan bagaimana seorang yang bukan tulen asli Israel, tapi dipakai Tuhan untuk menjadi sinursur orang-orang yang sangat-sangat fenomenal, sangat populer dan sangat terhormat. Artina perpulungen si kelengi Tuhan, kalau Tuhan mau, apapun Tuhan bisa lakukan. Bage pe bas kegeluhenta si arah-hari perpulungen si kelengi Tuhan. Apapun yang kita lakukan, apapun yang kita perbuat, silakukenlah ia man Tuhan, pasti Tuhan memberikan yang terbaik man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, secara khusus materi bahan khotbahta ngerana kerna uga Dibata mpekena-kena kegeluhen Rut ras Naomi i bas ia ndahiken pendahina. Ketika Rut kembali ntah mulih ia ku Jerusalem ras Naomi, posisi kedua orang ini adalah posisi mbalu, seorang janda ia duana. Dan ketika kembali ke Jerusalem, itu tangan kosong. Tidak ada yang dia bawa, tabungan, harta, gandum, tidak. Dia hanya membawa semangat dan dia membawa tekad, "Saya akan dipelihara Tuhan." Mungkin adi kita kuak merenda Tanah Karo Simalem nari merantau, ya, untuk nukur-nukur beras telu gantang lah gia, sibaba nge serpinta. Tapi orang berdua ini tidak bawa apa-apa, kembali ke kesatuan orang tuana, bibina, ku Jerusalem, posisi gigi nol, la lit kai pe babana. Tapi dia punya keyakinan, dia punya iman, pasti dia dipelihara oleh Tuhan dan tidak mungkin jadi peminta-minta, tidak mungkin jadi orang terlunta-lunta, karena dia percaya ada Tuhan. I bas perdalanen kegeluhenna, uga sidah Rut di dalam situasi tersulit sekalipun, ternyata Rut la ia mempermasalahkan uga kesusahenna i tanah Moab, uga kiniseran si nialamina, janah kai-kai si erbanca meteruk ukurna, e pudikenna kerina. Tapi Rut menatap ke depan, punya visi dan misi, pandangan lurus ke depan, dan dia yakin bahwa dia akan mendapatkan suatu pekerjaan. Dari pekerjaan dia dapat, dia akan bisa menghidupi dirinya dan ibu mertua yang dia kasihi, bibina Naomi. Jadi sidah bahwa ternyata dalam perjalanan sejarah, Rut tidak pernah mengenal istilah jalan buntu atau tidak ada jalan. Selalu dia berpikir ada jalan. E maka Rut sidah jenda uga ia betul-betul bekerja keras dan maksimal. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sidah i jenda, Rut kepeken ia nca seh ku Jerusalem erdahin ia i bas sada juma. I bas juma enda paksana rani gandum. Dan Rut ia ndahiken dahinna alu tutus, iikut-ikutna kalak si rani gandum ndai, ipumahina gandum si tading i bas juma kalak si rani ndai. Janah sidah bahwa Rut erpagi-pagi si lampas ia enggo erdahin. Enda kari banci lit waktundu ngoge i bas ayat 2 seh 7. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ketika Rut memberikan yang terbaik i bas ia ndahiken pendahinna, la banyak cakap, tapi banyak berbuat dan selalu melakukan sesuatu yang betul-betul produktivitasnya tinggi. E maka idah si mada juma si uga ketutusen Rut erdahin. Modal Rut adalah bagaimana dia bekerja dengan baik, bekerja dengan maksimal. E maka ada simpati, empati si mada juma bahwa ini orang bisa dibawa ke tengah. E maka sidah terdauhen si mada juma Boas, ia ipake Dibata guna pekena-kena ntah pemereken si mehuli man Rut. Sidah i bas perdalanenna uga Boas memberikan kesempatan erdahin man Rut. Bage pe Boas memberikan suatu keamanan man Rut alu ngerana man pegawai-pegawaina, ula ise pe ngganggu diberu si dah. Jadi Rut juga dipakai oleh Tuhan untuk memberikan keamanan, kenyamanan Boas memberikan keamanan, kenyamanan man Rut. Terdauhen, Boas juga memberikan makanan dan minuman man Rut. Janah perpulungen si kelengi Tuhan sidah, ternyata Boas isuruhna pegawaina ntah pe pengawasna bagenda nina, "Tadingi gandum si mejile e, ula perani kerina, tadingi si mejile, bukan kawe dua, tapi si mejile, tadingi si mejile e, maka banci kari iperani Rut." Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, ketika Rut melakukan yang terbaik, Tuhan intervensi, Tuhan turun tangan, dan Tuhan memakai Boas yang pada saat itu dia termasuk golongan konglomerat dan memang masih keluarganya Elimelek. Dia tergugah hatinya, e maka katakenna, "Tadingi." Sebab mungkin dia berpikir, "Kalau saya ngasih dua karung man Rut, belum tentu Rut mau." Karena Rut tidak mau jadi peminta-minta, dan Rut tidak mau memakan sesuatu yang bukan dari keringat dia. Ini satu filosofi Rut. Jadi terdauhen sidah perpulungen si kelengi Tuhan, Rut erdahin bas juma Boas seh ben. Artinya dari pagi-pagi, kemudian istirahat sebentar, kemudian bekerja kembali sampai ben. Kenca arah ben, nina i bas ogenta ndai, ipepulung Rut hasil mpumahi sisa gandum orang yang sedang panen. Kenca pumahina irikna, ipepulungna, adi bas Alkitabta, hasilna menam sada ayan. Adi bas bahasa Indonesia, sada ayan itu seepa atau 1 epa, ikonversi menjadi 36 kilogram. Ya. 36, sorry, 36 liter. Bisa dibayangkan ya, 36 liter itu em hasil si nidatken Rut dari pagi sampai menjelang matahari tenggelam. Luar biasa ya, adi 36 liter, adi untuk ia ras bibina mungkin nakan untuk hampir sada bulan kuakap banci dat, ya. Kalau hanya 36 untuk berdua, mungkin waktu itu lagi susah ya, mungkinlah setengah bulan, ku terempur 4 bulan. Bisa dibayangkan bagaimana Rut bekerja dengan efektif, efisien, menggunakan waktu yang ada, dan tidak banyak keluh kesah. Dia fokus, dia bekerja, sehingga hasilnya adalah sangat-sangat fenomenal. Ia membawa hasil 36 liter. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Uga kita perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kita erdahin, dahiken dahin si enggo iampaiken Tuhan man banta. Sudahkah kita bekerja dengan efisien, efektif, bekerja cerdas, bekerja dengan ikhlas, bekerja dengan hati? Sebab lit ka kalak erdahin setengah hati. Ada juga orang yang bekerja tidak pakai hati. Tapi uga kita bekerja sepenuh hati bagi Rut, tentu hasilnya sangat luar biasa. Janah sada nari diana sidah i bas ayat 18 nina, selain Rut maba gandum hasil jerih payahnya dari pagi sampai sore menjelang malam, ibabana nina pangan si la kerisa man bibina. Adi kupikir-pikirken, kuakap labo sisa rimah-rimah Rut man bibina. Tapi ketika dia mendapatkan makanan, bagi nina kalak Karo mungkin ipeduakenna. Ipeduakenna ketika dia makan, dia ingat bibina. "Enggolah nde man bibingku rumah e." Luar biasa ya, ketika dia menikmati makanan, dia tidak makan sendiri. Adi kubayangkan bahwa labo rimah-rimahna ndai, labo sisana ban la kerina. Tapi ketika dia dapat makanan dan dari Boas, langsung ipeduakenna. Adi kita kalak Karo, kuingat marenda kuta denga, Mertagiah adi nanggernaken bage, adi la ngaji bapa, si datas e, si erjungjung ia, e la banci ganggu e, terpaksa man bapa kari sebelah. Kita sebelah ne, arem buat sungkuh teruh, kadang-kadang kok erkusur ka ia. Begitulah. Jadi memang memberikan juga yang terbaik. Rut juga saya pikir bukan sisa, tapi juga yang terbaik yang dia berikan, yang dia bawa man bibina. Janah kai si terjadi, meriah kal ukur Naomi, bas kai si nialokenna arah Rut. Jadi nina, Dibatalah si masu-masu kalak si enggo nampati Kam. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, ketika kita melakukan sesuatu yang baik, double, mungkin triple bonus yang kita dapat dari Tuhan, kemudian dari orang yang kita bantu, dari di mana pun kita ditempatkan. Jadi ula kita erleja memberikan yang terbaik, apa yang bisa kita lakukan. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, arah teks enda banci sipelajari piga-piga hal menjadi motivasi man banta. Si pertama, emkapken Rut kalak si tutus erdahin. Tidak meratapi nasib, bekerja dengan sungguh-sungguh, bekerja dengan sepenuh hati, fokus, hasilnya sangat produktif. Hal si peduaken sidah i bas kegeluhen Rut, si peduaken emkapken Rut memiliki sopan santun. Jadi, Rut punya etika, baik etika profesi maupun etika pergaulan. Teridah, ketika Rut mau bekerja, pamit ia lebe man bibina, "O bibi, ku juma aku, ndarami nakanta, maka pasu-pasu Dibata kari kita maka sidat nakan." Satu. Yang kedua, ketika Rut sampai kepada juma Boas, dia minta izin ke pengawas. "Erdahin aku ya, minta izin aku, erdahin bas jumandu e." Jadi dia meminta izin kepada mertuanya, ibu mertua yang dia kasihi, dan kepada pemilik lahan yang memang ada pengawas di sana. Kuakap bas kegeluhenta pe kita punya etika juga ya, i bas kita bergaul ras si debanna. Begitulah yang dilaksanakan dan diberikan Rut, maka ia jadi orang terpandang. Bagi kata ndai, bagaimana seorang yang bukan Jahudi tulen lahir orang-orang yang fenomenal seh ku kesusuren Tuhan Yesus Kristus. Karena Tuhan membuat bibit unggul menjadi bibit yang super. Janah si peteluken karakter si nimiliki Rut, bahwa Rut bekerja dengan keras, memaksimalkan waktu yang ada. Ia erdahin pagi-pagi wari nari, janah idah jelma si nterem pe ketika Rut bekerja, bekerja dengan sepenuh hati, dan ketika istirahat, dia hanya istirahat sebentar, lalu bekerja kembali sampai sore. Enda kuakap perpulungen si nikelengi Tuhan, uga kita i bas makeken waktunta, i bas kita erdahin, i bas kita beribadah, i bas kita beristirahat. Ula sicampur adukken. Lit deba jelma bas erdahin, pakekenna hal-hal yang tidak produktif. Kuakap kita anak-anak Tuhan, fokuslah kita, bagi bacaan tanda Kolose. Apapun yang kita perbuat, kita perbuat ini untuk Tuhan loh, bukan untuk manusia. Kalau kita berbuat untuk si mada kegeluhen, saya pikir kita nggak maulah neko-neko, nggak maulah asal-asalan, tapi pasti memilih yang terbaik. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sope langa kami reh i bas wari enda, aku memang sengaja dua kali reh ku jenda. Pertama, kami jumpa ras panditanta Barus, bage pe diakenta Bapa Vini. Luar biasa idah kami ya, kam perpulungen Runggun Si Telu Sada, idah kami betul-betul luar biasa, produktivitas tinggi, enggo bangunndu ruang KAKR-ta dua lantai dengan sangat megah. Itu tidak gampang. Mpepulung anggaran sedemikian besar itu kalau tidak ada kebersamaan, tidak ada pasu-pasu Tuhan, tidak ada ukur ersura bas kita perpulungen, berat. Janah kentisik nari dung kami enda rumah PKPW. Ma bage pendeta? Lah, nina ndai bulan 9 pagi enggo dung rumah PKPW. Ini saya kira luar biasa ya, adi bagi kata ndai betul-betul produktif, produktivitas tinggi i bas Runggun Si Telu Sada enda. Kuakap enda pe pelajaran ka man kami Runggun Bogor, bagaimana Runggun Si Telu Sada bekerja dengan efisien, efektif. Bage ka pe, waktu jumpa kami ras ketua runggunta, Abang Pertua Bapak Ayu Bangun, kita gereja ini sedang mengurus izin, sedang mengurus IMB. Banyak kesulitan yang dihadapi, tapi percayalah, ya, percayalah, di dalam kesulitan itu pasti Tuhan serta. Maka kalau tidak ada kesulitan, saya pikir juga la teta keleng nin gereja enda. Runggun Bogor pun ketika dia, tanah yang atas nama pendeta dan pendetanta dan diakenta, Mama Kataran, ketika dihibahkan ke GBKP, mengalami kesulitan. Sampai 3 tahun maka enggo dung. 3 tahun, telu kali Natal. Apakah kita mau menyerah? Tidak. Hanya untuk supaya tanah te jadi atas nama GBKP. Dan puji Tuhan, kita juga kerjasama ras Pertuan Tanjung Player. Piga-piga hal bisa dilakukan dengan baik, termasuk pajak pun kita nolkan. Dan itu pertarungan yang cukup panjang, tapi intinya adalah jangan pernah berhenti bekerja, jangan pernah berhenti berdoa, dan jangan pernah berhenti berjuang. Jadi ngarap kita, man bandu kam kekelengen kami kerina, ibegi kami pagi informasi, enggo ndarat izin gerejanta nindu, maka tenahkenndu kami ras-ras kita bage man-man jenda. Bage, ras-ras kita pulung jenda. Baba kami kasih man baban kai kin Bogor nari ngata kam, ras-ras kita pulung. Jadi kuakap endam si pegegeh-gegehen kita, kami melihat situasi ini oke banget ya. Kami ercakap-cakap ndai ras Mamre kami, enak ya tempat parkirnya gitu. Ya, jadi kita mensyukuri ya, di dalam perantauan ini pun kita bersatu padu ya. Dan iperhatikan kami pe bagaimana betul-betul kebersamaan i bas runggun si telu sada. Ape ka enggo ka reh pendetanta Bandung Timur nari. Pendeta ini banyak karyanya lo di Bandung Timur. Jenda kari kuakap ilipat ganda dengan, ilipat gandaken kari karyana, maka runggun si telu sada enda kali menjadi runggun unggulan. Ngarap kita si telu sada ini suatu saat menjadi barometer nina kin, jadi patrun, jadi contoh. Enda i bas kerja kerasta kerina. Nah, jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, kembali kita ku ogenta ndai, i bas Kolose 3 ayat 23 seh 24, kai i jenda maksudna, enda me surat Rasul Paulus man perpulungen i Kolose. Tujun Rasul Paulus erban surat man perpulungen i Kolose gelah nuriken uga pengajaren man kalak si tek man Tuhan i bas ia ndahiken pendahinna. Ituriken Paulus uga kin arusna kalak si enggo tek man Dibata i bas ia ndahiken pendahinna. E me ndahiken dahin alu tutus, tempa-tempa kita erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Sebab i bas Tuhan nari nge upah e, si enggo isiapkenNa man anak-anakNa, sebab Kristus nge tuanna, janah ia budakna. Kata tutus iertiken e mekapken sepenuh hati, ya, kata tutus iperniken sepenuh hati ertina ndahiken dahin kita la terjeng gegeh saja, tapi ada pusuh i je. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi usur kam ngoge-ngoge, ketika Ibu Teresia, Mother Teresia mengobati orang-orang yang kena kusta, orang-orang terluka, orang-orang terlantar, orang-orang tidak dianggap di Kalkuta. Orang bertanya, "Ibu Teresia, kenapa Ibu mau mengobati orang-orang kusta, orang-orang yang terlantar, orang-orang yang tidak ada yang memperhatikan? Dan orang ini adalah posisi bisa membuat penyakit menular." Ibu Teresia hanya bilang satu kata, "Ketika saya mengobati kaki orang-orang yang kena kusta, saya melihat di sana ada gambar Kristus." Jadi idahna bahwa ketika dia melakukan sesuatu, dia melihat di situ ada muka Kristus. Jadi mau bekerja dengan sepenuh hati seakan-akan untuk Tuhan. Kalau dilihat populer, apa yang dapat populer? Ngobatin orang-orang yang terbelakang. Tapi Mother Teresia bilang, "Ketika saya mengobati seseorang yang terluka dan tertinggal dan orang tidak memperhatikan, saya melihat ada muka Kristus." Uga kita perpulungen i bas kita ndahiken pendahinta. Mala bo i bas pendahinta sidah je Judas Iskariot, nina je mekin. Tapi Kristuslah si idah i bas kita ndahiken dahinta, tentulah kita pang macam-macam. Nang banci ka sibayangken uga terjadi i bas negaranta enda, kejadian yang terjadi i bas beberapa instansi departemen, bahwa orang yang melakukan kesalahan itu adalah orang yang berkecukupan. Nang adi ka manusia melakukan kejahatan man negara enda kurang man ia, maklumlah. Tapi semuanya itu kecukupan, tapi tidak pernah bersyukur. Jadi, arah ogenta enda singetken maka erdahin alu tutus e me salah sada biakta sebagai anak-anak Dibata. Jadi, turang ras senina i bas kekelengen Tuhan, invokasionta ndai nuriken kerna uga Dibata namaken manusia i peken Eden. Kepeken tujun Dibata namaken manusia i peken Eden e me guna njagai, guna ngusahai ras guna erdahin. Jadi enda ncidahken man banta kekelengen Tuhan, maka sope dengan manusia ndabuh ku bas dosa, Dibata enggo netapken gelah manusia erdahin. Kita erdahin labo erkiteken enggo ndabuh ku bas dosa, tapi erkiteken bagi kin biakta itepa Dibata gelah kita jadi teman Dibata guna ndahiken dahinta. Kai pe pendahinta e me pemere Dibata, janah lit sura-sura Dibata arah pendahinta. Uga kita erdahin, janah i ja kita erdahin, kai pendahinta, kerina enda konek berhubungen ras Tuhan. E maka arus tetap sidahiken dahinta alu tutus selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. Enda kuakap perpulungen si nikelengi Tuhan, penutup khotbah enda, izinkan kami bersaksi kecil sekali, tapi kami merasakan bagaimana kehadiran Tuhan bas keluarga kami. Piga-piga waktu si lewat, lit permasalahan bas jabu, emkapken, lit taneh kitik i kuta, jadi permasalahen. Labo ban galangna taneh e, tapi nina bapa, "Je tonggak sejarah taneh." Nina bapa, waduh, saya juga repot kalau di situ tonggak sejarah. E maka uga pe carana harus taneh tandai banta. Taneh te la sirgai bulang mudi bage, nina bapa. Lalu ketika terjadi permasalahan, permasalahan labo banci ndauh bas keluarga kang, bas jabu kang. Permasalahan sampai ke Pengadilan Negeri Kabanjahe tingkat 1, naik ke tingkat 2, Medan. Masuk ke Mahkamah Agung. Lalu nina bapa, "Aturken ko uga carana harus kembali man kita tanehta." Nah, saya berpikir susah. Ini kan pengadilan nggak bisa kita atur-atur. Itu pengadilan punya mekanisme. Kalau dia mengadili, ada bukti-bukti, ada saksi, ada keterangan ahli kalau perlu, ya baru nanti diputuskan. Labo banci siatur-atur. Janah kupikirken bagenda, waduh, ketika saya akan melakukan sesuatu terkait dengan tanah enda, banyak resiko yang muncul. Dan ngurusi bage tidak main-main. Lalu kuataken man pandetanta, waktu itu kami masih ibadah di Bandung Pusat, kuataken man pandetanta, Perangen-angen, "Pendeta, bagenda kak nina bapa pendeta, aku harus ndarami kalak si banci ngurus taneh te, harus menang pendeta." "Ana boleh begitu." "Ih, gua si ban pendeta, sampati sitik." Lalu, "Wayah bang, jena kita ngerana-ngerana." Kebetulan bapa memang, ya biasalah, Sembiring ya, agak galak sedikit ya. Agak galak ia. Jadi, ialah, ya, maka kami si perantauan enda pe mungkin salah satunya karena galaknya juga. Tapi semuanya indah pada waktunya. Ia adi reh kencang serayan Tuhan, uga kal pe rawana, itu takluk. Adi reh pertua diaken, apalagi pendeta, uga kal pe rawana, mis reh pendeta, mis kimbangken amak bentar enda nina, padahal lagi gurlah ya, lagi ngamuk dia. Reh pendeta, "Kimbangken amak bentar enda," kimbangken. E maka nina pendeta, "Oh, pa, lit kuidah masalahta," nina, "Pa." "Ui pendeta, bas tante kal kekak nu rampok kalak tanehta, je tonggak sejarahta, ih, la kak pas e." Lalu pendeta, saya salut sekali, pendeta bilang begini, "Oh, Pa, enggo me, Pa, la pada sisubuki. Silepasken saja, normal saja. La pada sidarami kalak si banci ngurus perkara enda. Nggak usahlah. Repot kam kari, Pa. Menang pe kam kari, pas eksekusi, kam harus di lapangan, jumpa kam, repot. Udah, lepaskan saja, Pa. Dibata tidak tidur. Dibata kari nampati kita. Taneh ndai mulihken kari banta. Mungkin tidak berbentuk tanah. Tapi dahndu bagi kempu-kempu ndai sehat walafiat, anak-anak e kerina, kam pe ceria sehat, banci nikmatindu kegeluhenndu." Enggo mulih pendeta, sungkun bapaku, "Uga kap, Nak?" Saya sebenarnya mau bilang ikutken, cuman takut dimarah. Jadi saya harus menjawab secara diplomatis. "Kuakap perlu pertimbangken, Pa." Padahal dalam ukurku 100% ikutken, cuman banci ka kari kita kena rawa. Bas udan wari pe banci kita panasen ban bapa, oke. Nah, jadi singkat cerita, oke, lanai lepas, la urus kai pe, ya sudah, kan. Bapa memang ia terakhir distributor minyak kelapa. Jadi, piga-piga toko, pasar, bage pe penggoreng-goreng kerina isuplai oleh bapa. Dan biasana dia bisnis minyak kelapa itu ku pabrik. Jadi telepon ke pabrik, "Kok saya ambil sekian, ambil sekian." Oke, jadi keri maka galari, itu baik juga. Nah, sekali waktu la teh Bapa, gua maka pindona melampaui target, sementara langganan itu tidak berubah, langganan itu sama. Pindo Bapa target melampaui si enggo-enggona. Biasana kin 25 ton, enda pindona ku 50 ku lebih. Dan dia nggak tahu kenapa minta lebih, sementara supply segitu, pegawai juga segitu. Lalu beberapa hari kemudian, biasa di minyak kelapa itu seperti saham, kenaikannya tipis, naik turun, naik turun tipis kalau minyak kelapa. Dan jarang sekali signifikan. Enda ndai, enca booking Bapa minak, tiba-tiba harga naik tinggi. Lalu nina Bapa, "Ih, naik kal minak e me, gua kal he, bere pabrik ah ndai denga kari banta erga ndekah, lalah kari nina, kan Om Sembiring belum ada DP, jadi nggak boleh dong." Biar ia bage. Tapi puji Tuhan ya, ada banyak cara Tuhan nampati. Ternyata pabrik bilang begini, "Pak Sembiring, sekarang harga naik." Wah, kaget Bapak, waduh. Tapi Pak Sembiring sudah teleponkan, ya sudah, jatahnya itu diambil, tapi harga jual Pak Sembiring sesuaikan dengan harga yang baru. Selisih antara si booking Bapa ras harga pasar itu ada signifikan. Dan i je kita sentabi, tidak ada maksud kesombongan, ada profit yang didapatkan cukup tinggi. Ya, maka rih-arih nande ras Bapa, ras keluarga kerina, ibuat me sada ingan, i bas ndeher sada universitas, ibuat je bas perumahan kapling untuk bangun rumah. Tapi ketika jalan-jalan terinspirasi bahwa rumah itu bisa dibikin kos-kosan, maka langsung dirubah menjadi kos-kosan. Ketika masih mempondasi, mahasiswa sudah ngebooking, "Bu, Pak, kami nanti yang di sini ya." Ketika masih pondasi, begitu baiknya Tuhan itu. Janah enggo dong rumah ndai ibuka kunci. Yang bawa firman adalah pendeta. Kai nina pendeta? "Opa, inget denga cakapta merenda, Pa." Bapa kalau dengan pendeta sangat takluk dia. Tunduk kel ia, inget pendeta. Gua dage ya. Tunduh nge Dibata, Pa. Jadi saya salut sekali ya, man kam pendeta kami bagaimana berani menyuarakan suara kenabian. Kalau nggak pendeta yang ngomong itu, Bapak nggak mau itu. Mungkin bermasalah sampai sepanjang masa. Tapi takluk dia sama seorang imam. Kuakap kita pe sekeras-kerasnya kita ula kal sempat kita la megiken kata Dibata melalui pendetanta, bahaya kita kari. Jadi buka kunci, bla bla bla, selesai. Nina pendeta, "Pa, kam bas umurndu e, kam enggo dua kali harusna pensiun e. Datkenndu denga bagenda rumah. Kami pe si nguda-nguda denga, si nguda denga, labo si nguda-nguda. Si nguda denga belum tentu bisa mendapatkan bagenda untuk kos-kosan, janah enggo ka lit anak kosndu." Jadi, ertina, di dalam situasi tersulit, mau kita melepaskan. Dan mungkin segitu aja, ada juga tambahannya. Tapi sewaktu-waktu Bapak nanya, "Gua tanehta mbarenda, Nak?" nina Bapa. "Me enggo mbarenda sepakat kita lanai urus, Pa." "Ih, me enggo sambari Dibata jadi kos-kosen," ningku. "Oh, me," katanya. Nah, ketika ini memang juga ada sedikit beban ke saya waktu itu. Ertelepon bibi tua kuta nari, ketika belum selesai masalah, nina bagenda, "O Tongat, aku lanai pang erdalan arah tengah kesena. Talu ban ko lalap perkara tanehta ndai. Kabanjahe nari suku Medan, seh me ku belang doni enda talu banmu lalap. Engko meganjang sekolahmu, keribuk main apa, tapi talu lalap banmu," katanya kan. Bukan saya yang mengatur itu pengadilan kan. Tapi ketika itu semua terjadi, dan memang kita tidak ngurus, sampai hari ini kita nggak tahu sampai di mana berkasnya, sudah dilepas. Dan ketika kita, Bapa ras nande enggo lit kos-kosenna, ngata kami man bitua, bitua bilang begini, "Tongat, aku enggo pang gundari erdalan arah tengah kesen." "Engkai, Bitua?" "Ma talu kita." "Talu kita bas doni, tapi imenangken Dibata turangku," nina, maksudnya Bapa. Nah, itulah kira-kira. Jadi, mungkin ini hanya pengalaman singkat man banta, perpulungen si ikelengi Tuhan, tidak ada maksud kesombongan, tapi semata-mata ketika kita memberikan yang terbaik, bekerja dengan maksimal, Tuhan intervensi dan Tuhan melipatgandakan dengan catatan mau berserah diri dan mau mengampuni. Maka di soal kita masalah tanah, mengalah saja kita, Dibata kari nampati kita. Jadi ena kuakap perpulungen si nikelengi Tuhan, tah ndekah sagai kari kakndu, sentabi kami, tapi ini adalah bagaimana kita betul-betul i bas dahiken pendahinta, pasu-pasu Tuhan luar biasa. Jadi kependungi khotbahta enda, e mekapken tutus erdahin, e me biak anak Dibata. Tutus erdahin labo erkiteken terpaksa, tapi erkiteken e kin biakta. Bahwa pendahinta e anugerah Tuhan. Kai pe si nilakoken kita, pendahin kai pe, itu anugerah Tuhan. I ja pe kita erdahin, ntah kai gia pendahinta, gejapkenlah lit tujun Dibata arah pendahinta. Tutus erdahin la terjeng keperlun geluhta, tapi pe guna mempermuliaken Dibata. 6 hari Tuhan berikan kesempatan kepada kita untuk mencari nafkah, dan Tuhan memberkati. Si ingetlah wari kepitu mempermuliaken Tuhan, menyembah Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si dem i bas kekelengen, melala kal ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Enggo iajarindu kami i bas kami ngorati kerna kataNdu i bas Rut. Tuhan, uga kami ndahiken pendahin kami, arah pendahin si enggo iampeken Tuhan man kami, kepeken arah e pasu-pasuNdu mbelin man kami. E maka tetap Tuhan pasu-pasuNdu kami i bas ndahiken pendahin kami, bage pe i bas kerina kegiatan si nilakoken kami. Terlebih pe Tuhan, i bas kami pegalang-galang rumah pertotonNdu, Kam tetap campur tangan Bapa, maka kami kerina ngawani perpulungen efektif, efisien kami guna banci kami ndahiken pendahin, i bas si e kami memaksimalken hasilna. Termulia Kam Bapa, endam toto kami, desken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami, kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, alo mehamat, mari radu ras kita tedis. Mari dage radu ras-ras kita melasken pengakun kinitekenta, ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idun si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alo mehamat, perpulungen banci kundul. Gundari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Dibata enggo erdahin guna kiniulinta ras kerina isi doni enda. IdiloNa dingen isikapkenNa dahin man banta jadi dalanta ngaloken pasu-pasuNa. Dage mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 315, bagian pertama seh ngasa biasna. peteluken. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita i bas pertoton sapata. Tuhan Dibata, Bapa kami si dem i bas kekelengen, ikataken kami bujur man baNdu, o Bapa, i bas keleng ras perkuah ate Tuhan, i ja enggo ka kami banci nehken kerna kata Tuhan, uga kami ndahiken kerina pendahin kami, i bas kai si nidahiken kami, enda kepeken sarana si banci untuk masu-masu kami i bas totalitas kegeluhen kami. Iendesken kami, o Bapa, kerina enda ku bas tanNdu, maka tetap kami pasu-pasuNdu, i bas kami totalitas beraktivitas, keleng ate Tuhan nemani, njagai ras engkawali kami, janah berekenNdu rejeki si sampur man kami pe kerina. Bapa si dem i bas kekelengen, sada bagin rejeki si enggo berekenNdu man kami, o Tuhan, enggo ka ipersembahken kami, alokenlah, o Bapa, persembahen enda bagi bau si merim, guna banci pebelangken Kerajaan Surga Tuhan i bas belang-belang doni enda. Bapa si dem i bas kekelengen, ertoto pe kami, janah ngataken bujur, Bapa, i ja anak-anakNdu i bas perpulungen Rungun si telu sada enda enggo banci nehken persembahen, bage pe bagian dari perpuluhen. Ja, o Bapa, i bas sektor Narogong 1, imekapken NN anak kami Permata, bage pe NN Permata nehken pengataken bujur. Bapa si dem i bas kekelengen, ertoto pe kami kerna anak-anakNdu si tergabung i bas sektor Narogong 2. I bas ia nehken persembahen, emkapken MKS, bage pe anak-anakNdu i bas sektor Rawalumbu. Keluarga pertua Bapa Ayu Bangun, keluarga Bapa Anta Ginting, keluarga CR 194, keluarga Bapa Tanya Ginting, keluarga Naras Bapa Iman Ginting, keluarga Bapa Guin Ginting, keluarga Blok 9 nomor 113. Bage pe keluarga diaken Bapa Pini Sinuraya, keluarga Nande Anastasia Tarigan, keluarga Bapa Ota Sembiring, keluarga Bapa Febriati Tarigan, keluarga Bapa Audra Sinulingga, keluarga Bapa Sagara Sembiring, keluarga Nande Sion Sembiring, keluarga Bapa Dia Ginting, keluarga Bapa Yel Sinuraya, keluarga NN, keluarga Bapa Gepardiel Tarigan, keluarga pertua Bapa Raisa Depari, keluarga Bapa Maria Purba, keluarga Bapa Yusi Tarigan, keluarga pertua Bapa Putri Sinulingga, bage pe CMS Permata. Tuhan, ertoto pe kami ngataken bujur ja anak-anakNdu si enggo ka nehken persembahen i bas Bojong Menteng 1, keluarga pertua Jesaya Bangun, sektor Bojong Menteng 1. Pasu-pasuNdu Bapa, anak-anakNdu e kerina i bas ia ersembah man Tuhan, lipat gandakenndu Tuhan berkat rejeki man anak-anakNdu kerina, guna banci tetap ia ersembah man baNdu i bas ku lebe wari enda. Bapa si dem i bas kekelengen, ertoto pe kami, o Bapa, kerna i bas piga-piga waktu si lewat, kekelengen kami, Bapa Anta Ginting, sektor Rawalumbu, ia enggo ngaloken tindakan operasi i Rumah Sakit Siloam, janah gundari pemulihan kesehatan. Tuhan Yesus, Allah yang baik, Bapa yang penuh kasih, turun tangan Kam, Tuhan, jamah dingen lawatNdu kekelengen kami enda, Bapa Anta Ginting, maka ia pe dat kesembuhan sempurna si rehna i bas Tuhan, i bas pemulihen kesehatenna. Ertoto pe kami i ja Bapa kekelengen kami, paksa irawat, e meken Nande Tika Tarigan, sektor Bojong Menteng Sada. Paksana irawat i Rumah Sakit Hermina Bekasi. Tuhan yang baik, Bapa yang penuh kasih, Tuhan, Kam kap tabib di atas segala tabib, dokter di atas segala dokter, dadaken tanNdu si melias, o Tuhan, jamah dingen lawat kekelengen kami enda, maka tepat waktu, Tuhan, kekelengen kami enda pe Nande Tika Tarigan banci madan i bas sakit penakitna nari. Tuhan Yesus, ertoto pe kami, janah ngataken bujur i ja piga-piga anakNdu, i bas piga-piga sektor, i bas ia ngerayaken ulang tahun ketubuhen. Pasu-pasuNdu anakNdu enda kerina, o Bapa, i bas ia merayaken ulang tahunna, tek ia bahwa enggo itambahi Tuhan umurna, janah ia pe tetap erpengendesen man baNdu. Pasu-pasuNdu kekelengen kami, Adil Dermawan Barus, Nande Evi Barus, Nande Alona Sembiring, Bapa Febrianti Tarigan, Nande Samuel Singarimbun, Elianti Beru Perangin-angin, Bapa Asel Sitepu, ras Nande Leli Sinuraya. Iendesken kami anakNdu enda ku bas tanNdu, Tuhan, maka ia tetap mengucap syukur karena Tuhan begitu baik. Terima kasih, Tuhan, ertoto pe kami i ja piga-piga serayanNdu, naruhken kekelengen kami Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting ku GBKP Serang Cilegon. Pasu-pasu utusen kami i bas runggun si telu sada enda, i bas naruhken pendeta kami, maka ia pe lit i bas kejuah-juahen. Bage ka pe kerina senina turang kami, pertua kami, ras diaken kami kerina si naruhken ras jemaat, mulihken kari ku runggun enda dem i bas kejuah-juahen. Bapa si dem i bas kekelengen ngataken bujur, i ja Tuhan enggo ka itempatkenNdu anakNdu pendeta kami Elba Prananta Barus i bas runggun enda. Pasu-pasu ia Bapa, berekenNdu hikmah, kepentaren ras kemampun guna banci pegalang-galang, banci meningkatkan gereja runggun si telu sada enda ku lebe wari enda. Berkati i bas kerina pelayanenna sada keluarga, Tuhan pasu-pasu. Bapa si dem i bas kekelengen kami, Tuhan, salah sada persembahan kami man Tuhan, pasu-pasuNdu Bapa. Bapa si dem i bas kekelengen, i bas kerina kegiatan kami pe wari enda kari Tuhan endesken kami ku bas tanNdu, Kam ngaturkenca kegiatan kami Bapa, maka kerina erdalan alu mehuli. Bapa si dem i bas kekelengen, i bas kami nehken kataNdu, bage pe kerina i bas rangkaian ibadah kami, adi lit kakNdu si kurang payo, o Tuhan, alamindu kami to. Amin. Seh kita bas perpadanen man Dibata, mari sinin baginta masing-masing. Ingetlah maka kita itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinta. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahinNdu i bas pendahinku. Si pepaguhi perpadanenta man Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 444, bagin pertama ras si peteluken. Mari dage radu ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage pe Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ro si ilat nari. Sebab Kam kap si panda kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Sialokenlah pemasu-masun i bas Dibata nari. Berkatlah, dahikenlah dahinta, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kita, gelah kita nggit dingen ngasup ndalanken si ngena atena. Guna si e sialoken pemasu-masun idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kita ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Sope lenga kari kita sirang i bas ingan enda nari, situtup kari bas paksa teneng. Enda pertua ras diaken enda mungkin enda denga mbaru denga ku jenda, janah pe nterem ka kam runggun Bogor nari ku jenda, mungkin kari banci sipetandaken lebe pertua ras diaken enda. Ende. Oke. Oke. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta, banci kita jumpa i bas runggun si telu sada enda alu dem kejuah-juahen. Bagi kata ndai, sekolah nari kupetandaken, aku gelarku Martin, mergaku Sembiring, Sembiring Kembaren, bere Karo, Karo Kemit. Aku i bas Bogor jadi pertua. Enda nande tengah-tengah jabu, beru Karo, tedis kam. Enda nande tengah-tengah jabu, ia erdahin i Serang, bas salah sada BUMN. Enda anak kami sintua gelarna Pran Surya Kembaren. Berdiri, Bang. Mudah-mudahan jumpa ia ras impalna i runggun si telu sada enda. Mudah-mudahan ma bage. Oh. Janah enda anak kami si nguda, Serlin Anggreni beru Kembaren. Berdiri, Dek. Enda si nguda. I bas keleng ate Tuhan, duana enggo dung sekolah, sintua enggo erdahin bas sada bank swasta, si nguda baru denga erdahin, sitotoken maka lampas dat dahin. Enda me kuakap, lanjutken kam, Bu. Bujur i bas kesempaten si ibereken man kami, kupetandaken diriku, gelarku Diaken Hanna beru Purba bebere Ginting Munte, Kuta Kemulihen Kabanjahe. Naras merga Sembiring Milala bebere Perangin-angin Bangun. Jadi, dipersilakan tadi. Bujur. Janah terdauhen pendeta i bas runggun si telu sada enda, kela kami. Jadi si nomor 2 pendeta enda, buatna anak kami sintua. Oke, jadi tedis kam. Ikut ndai, oke. Jadi anak i tengah-tengah jabu dua, sada diberu, sada dilaki. Si diberu enggo erjabu, kempu lit dua, diberu ras dilaki. Bagenda me sitik petandaken kami diri kami, bujur. Sope lenga kita kari sisalam-salaman i bas pintu, mulih i bas ruang enda nari. Mungkin lit denga kam siapai denga enda mbaru denga ku runggun si telu sada. Selain Bogor nari maksud kami, adi enda man nterem kam ruh. Sinin kawes kemuhenta ntah enda denga kam erminggu i bas ingan enda bagenda. Adi la lit, mungkin banci situtup ibadahta, kari mulih kita sisalam-salamen kita bas pintu. Situtup ibadahta, sibahan paksa teneng i bas inganta sekalak-sekalak, simenaken. Paksa teneng, Godung. Oke.